Good morning, students. I am teacher Jessica. สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูโดนัทนะคะ And welcome to reading and writing class. Before we start, please prepare the following: your R&W book, your pencil, and your colored pencils. If you are ready, let's begin. For today, we are going to continue our lesson about sports and sepak takraw. At the end of this lesson, the students will be able to read words and sentences with accuracy. Draw and write sentences about their favorite sport. ค่ะเด็กๆ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนกันเรื่องกีฬาและกีฬาเซปักตะกร้อนะคะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนกันต่อนะคะ ผลการเรียนรู้ข้อที่ 1 เด็กๆจะต้องสามารถอ่านคำและประโยคได้อย่างแม่นยำ ข้อ 2 วาดรูปและเขียนประโยคเกี่ยวกับกีฬาที่ชอบ Are you ready? Let's start. Let's have a short recap of what we have discussed last time about common sports. I'll be removing one tile at a time, then you have to guess the correct sport. Are you ready? Let's begin. What sport is this? That's right. It is tennis. Tennis. Next picture. What is this? That's right. The answer is baseball. Baseball. What is this? Very good. The answer is basketball. And what is this? What's your answer? Very good. It is called cycling. Cycling. And what is this? What is your answer? Good job. Golf. Golf. And what is this? Great job. The answer is swimming. Very good, students. Now, look at this ball. What sport uses this kind of ball? Do you remember? We learned this last week. That's right. It is called sepak takraw. Sepak takraw or kick volleyball. Do you remember the information that we discovered last week? How many teams are competing in sepak takraw? Can you tell me? That's right. There are 2 teams. And how many people are there in each team? That's right. Each team must have 3 people. Let's look at this picture. These are the 2 teams, Team A and Team B. As you can see, each team has 3 people. 1, 2, 3. 1, 2, 3. How about the rules? There are rules in playing sepak takraw. Do you remember the parts of the body that are needed to hit the ball? What parts of the body can we use in order for us to keep the ball in the air? Very good. We can use our foot. Foot. We can use our head. Very good. We can use our chest. Good job.
and we can use our knee. Please remember those 4 parts: foot, head, chest, and knee. Let us read the words now. Chest, knee, foot, head, ball in the air. Very good. And now let's read the vocabulary words about sports. Chest, หน้าอก knee, หัวเข่า foot, เท้า head, ศีรษะ ball in the air, ลูกบอลในอากาศ sepak takraw, เซปักตะกร้อ sports. กีฬา Let's do it again. Chest, หน้าอก knee, หัวเข่า foot, เท้า head, ศีรษะ ball in the air, ลูกบอลในอากาศ sepak takraw, เซปักตะกร้อ sports. กีฬา Very good. Now I have a question. What sport do you like? Do you like football, swimming, basketball, baseball? To help you decide, I will flash the pictures of some common sports that we learned. Football, cycling, swimming, baseball, golf, tennis, volleyball, badminton, basketball, boxing. Now, what is your answer? What sport do you like? Can you tell me the reason why you like that sport? Let us use this pattern. I like blank because blank. In the first blank, you have to mention your favorite sport. And in the second blank, you have to say the reason why you like that sport. For example, I like tennis because it is fun. These are some reasons why people like sports. Let's read the sentences. Some people would say, I like this sport because, number 1, it is fun. Number 2, it makes me strong. Number 3, it makes me happy. Number 4, it keeps me fit and healthy. Number 5, I like to play it with my friends. Number 6, it is easy to play. Number 7, it is a form of exercise. Number 8, it is a good sport. Number 9, it is interesting. Number 10, I enjoy playing it with my friends. Let us now read the reasons why people like sports. ค่ะสำหรับเหตุผลที่คนชอบเล่นกีฬานะคะ Number 1, it is fun. ข้อ 1 มันทำให้สนุก Number 2, it makes me strong. ข้อ 2 มันทำให้ฉันแข็งแรง Number 3, it makes me happy. ข้อ 3 มันทำให้ฉันมีความสุข Number 4, it keeps me fit and healthy. ข้อ 4 มันทำให้ฉันกระชับและสุขภาพดี Number 5, I like to play it with my friends. ข้อ 5 ฉันชอบเล่นกับเพื่อนๆ Number 6, it is easy to play. ข้อ 6 มันเล่นง่าย Number 7, it is a form of exercise. ข้อ 7 มันเป็นรูปแบบของการออกกำลังกาย Number 8, it is a good sport. ข้อ 8 มันเป็นกีฬาที่ดี Number 9, it is interesting. ข้อ 9 มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจ
And number 10, I enjoy playing it with my friends. ข้อ10ฉันรู้สึกสนุกเมื่อได้เล่นกับเพื่อนๆของฉัน Very good. And now let's practice. This is a pair work activity. That means we need 2 students to read this conversation. Student A will ask the question and student B will answer the question. Student A will say, "What sport do you like?" Student B will answer, "I like blank because blank." Teacher Donut and I will do the conversation first. Please listen carefully. Teacher Donut will be student A and I will be student B, and then vice versa. What sport do you like? I like badminton because it is a good sport. How about you? What sport do you like? I like table tennis because it is fun. Very good. And now get your R&W book, your pencil, and your colored pencils for your activity. Let's read. Kindly open your book to page 59. We are going to read the passage again about sepak takraw. Sepak takraw. How to play. Keep the ball in the air with your foot, knee, chest, or head. Countries: Thailand, Malaysia, Laos, Myanmar, the Philippines, Singapore, Brunei, and Indonesia. Teams: there are 3 people in a team. This passage gives us the information on how to play sepak takraw. It gives us information about where people play, in what countries, and it gives us information about how many people can play in a team. How to play, countries, and teams. Now please open your book to page 63. In conversation, look at the map and put the missing parts in the correct place. There are 3 countries here: Indonesia, Thailand, and the Philippines. Let's read each sentence. Number 1, we love sepak takraw in blank. Please look at the arrow, look at the flag, and the country name. What is this? That's right, Thailand. Please write in number 1, Thailand. Number 2, we love sepak takraw in blank. What is your answer? That's right, the answer is the Philippines. And number 3, we love sepak takraw in blank. That's right, the answer is Indonesia. Very good, students. Now let's proceed to your last activity for today. Page 62, in the real world. Number 1, what sport do you like? Draw a picture of you playing sport. Number 2, make sentences about your picture. I like blank because blank. All you have to do is draw your favorite sport in this box, and after that, write at least 2 sentences to describe your drawing. You can use these sentences for your activity. Let's look at these examples. I like football because it is fun. I always play it with my friends. These are the 2 sentences. Next example. I like swimming because it makes me strong. It is a good sport. Let's look at the 3rd example. I like basketball because I can play it with my friends. It makes me happy.
If you can add or write some other sentences to describe your drawing, that's absolutely fine. That is okay. You can create your own sentences. You can make your own sentences. Do you understand? ค่ะเด็กๆภาระงานวันนี้นะคะ เด็กๆเปิดหนังสือหน้า 62 เลยค่ะ ในหน้า 62 นี้นะคะเขาให้เราวาดรูปกีฬาที่เราชอบนะคะ ตรงส่วนที่เป็นรูปอะค่ะให้หนูวาดรูปตัวเองกำลังเล่นกีฬาที่เราชอบนะคะ ส่วนในประโยคนะคะในข้อความที่เราต้องเติมลงไป อันแรกให้เราใส่ชื่อกีฬาที่หนูวาดลงไปนะคะ อันที่สองก็คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเล่นกีฬาชนิดนี้นะคะ อันนี้จะเป็นข้อความนะคะข้อความ10 ประโยค ที่บอกถึงเหตุผลในการเล่นกีฬานะคะ ถ้าเด็กคนไหนที่สามารถแต่งประโยคขึ้นมาเองเขียนเหตุผลขึ้นมาเองได้โดยที่ไม่ดูตัวอย่างตรงนี้ก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ ในตัวอย่างนี้ก็คือเด็กผู้หญิงเขากำลังเล่นฟุตบอลใช่ไหมคะ ในประโยคเขาก็เขียนว่ากีฬาที่ชอบเป็นกีฬาฟุตบอล เหตุผลก็คือเขาเขียนลงไปเป็น2 ประโยคนะคะ อันแรกก็คือมันทำให้สนุกนะคะ อันที่2ก็คือเขาเล่นกีฬาชนิดนี้บ่อยๆร่วมกับเพื่อนของเขานะคะ ตัวอย่างที่2จะเป็นกีฬาว่ายน้ำนะคะ เหตุผลก็คือมันทำให้เขามีร่างกายแข็งแรง และมันก็เป็นกีฬาที่ดีนะคะ ตัวอย่างที่3นะคะเป็นกีฬาบาสเกตบอลนะคะ เหตุผลก็คือเขาสามารถเล่นร่วมกับเพื่อนๆของเขาได้นะคะ และมันก็ทำให้เขามีความสุขเอาละค่ะเด็กๆเมื่อเด็กๆวาดรูปเสร็จแล้วเขียนประโยคเรียบร้อยแล้วให้หนูระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ And that ends our class for this week about sports and sepak takraw. ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เรื่องกีฬาและกีฬาเซปักตะกร้อค่ะ Goodbye! ไปแล้วค่ะ